ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzur Raxib Şerha Minhaca Newewî Kitaba Celalê Mihellî behsa me behsa nefeqa ye. Belê. Faslun E'sara bîha ey bin nefeqetê. Ne wisa? Eger mêrik feqîr bibe bi nefeqê nikaribe bide ke en telife malehu ew gas ew gusib e? Ken telife maluhu. Ken telife maluhu malê wî çû telefê ew gusibe ya hate xesp kirin a ew çaxê fe în sebere eger bîha jinikê li ser vê feqîriya wî tunebûna malê wî sebir kir çawa ken enfeqet min malîha ew mimma iqteredethu ya jinikê rabû ji malê xwe nifqande ya jî nifiqande ji tiştekî ku rabû wê deyn kir, jinikê deyn kir ya jî mîma iqteredethu ne wisa ji mayê ku jinikê deyn kir ne wisa zin. Qerz kir, deyn kir. Aha, saret deynen aleyhî ev ya dibe deyn dikeve sê mêrik. We îlla jinikê sebir nekir fele el fesxu alel azhar kare nîkaha xwe fesx bike. Kema tefsexu bil cibbî wel anetî. Çawa karibû bi ewletê wî ku jêkirî biya ya jî nemêr biya. Çawa karibû bi viya fesix bikira û wextê ji nefeqê wê tune be dîsa kare nîkaxa xwe fesix bike. Bel haza ewla ev ya ku yanî ku nefeqê wê tune be diha ewlatirê ji cib û enetê ye kare fesix bike çunkî çima lienne sebre anil îstimtaî Eshelun mine's-sebrî ale'n-nefeqetî. Yanî ku di şehweta xwe bibihire ev ya jê re rehettir e ku di birçîbûnê bihire. Birçîbûn îdare nayê kirin ama şehwet û îstimtaê îdare dikare bike. Îstimta ji şehwet e yanî. Erê ya yanî mesela. Bi zilamê xwe re dikare di vî de sebir bike ama di nefeqe de sebir nake. Belê. Wesanî la fesxe leha li qarşî Azherê divê ku eger feqîr be mêrik nikaribe nefeqê wê bide jî nikare fesx bike. Çima? Li'ennel mu'sire yunzerû mêrikê ku feqîr be gere lê we. Li'ennel mu'sire munzerû nîne. A min yunzerû ye seyda. Munzerû nebe gere. Yunzerû nabe. Çünkü Kur'an dibî ki he? Yunzerû nabe. Ve in kane zû usretin fenaziretun îlâ meysere. Belê belê ez fehm dikim. Yanî munzerûn bila îsm mef'ûl e, yunzerû jî bila mechûl e. Yanî mana her diye tişe cîkî îja em munzerûn bixwîn tişkî nabe. Li'ennel mu'sere munzerûn. Ev ê ku feqîr be gere lê were sekinandin, lêviya wî bisin belkî halê wî xweş bibe. Liqewlî teala ve în kane zû usretin Fenazîretun îlâ meyseretin, Yekî ku yanî xwe feqîr bûn be, bira lê bisekinin, lê wisa lêviya wî bisin heta ku halê wî xweş dibe. Yanî hema bîrdembîr bira jinik Eviya tabî eviya di deyna de ne nefeqe de ye. Ê vay viya li ser nefeqê qiyas kiriya. Belê. Ev ana bêje eviya tabî ji xwe ne qewlê ezar bû. Ez zanim qewlê qarşî ezarê ya. Qewlê dî ye. Wel esah en la fesxe leha a nikare jinik fesx bike bi men'i musirîn hadere ew gabe. Yekî halê wî xweş e û pere ana nade indî çi mêrik hazir be çi gayîb be ama halê wî xweş e nade hema bîrden bîr jinik nikare fesxê bike a çawa bi en lem yuweffe heqqa Heqê wê nade kê. Çima? Li întîfayê lîhsarî. Çunkî kîngê kare nîkahê fesix bike ku eger feqîrî mewcûd be di mêrik de. Ê feqîrî ne mewcûd e. Mêrik zengîn e ama ma nade kê. Ê dibe ku mesela here ba hakim û lê de'we veke wesaîre bi mûsirê ku men'e dike jinik nikare fesix bike. Çima? Ez wan li întîfaî l-îhsanî l-musbetî lil-fesxî a musbetî lil-fesxî yanî îhsar musbetê fesxê ye îhsar jî menfî ye we ye mutemekînetun mîn tehsîlî heqîya bil-hakimî jinik jî kare here heqê xwe îmkana wê heye ku here heqê xwe li ba hakim tehsîl bike. Hindî bîlden bîr ama milya nîkaha xwe fesix neke. Wesanî qewlê Ama îro tiştî wisa tune. Walla îro sê qatê wî heye ya tu dîsa wisa dibêjî û kuro sê qatê wî heye tu ji qanûn tu ji qanûn fehm nakî ya. Ez olamê te me. Binê binê. Tu nizanî ku pîrek îro diçe çi dike û wa ji me re nûr bipirse. Binê tu divê heqekî wisa tune îro sê qat heq didin pîreka. Heqê pîreka îro pir pir zêde ye ya. Weyla. Wê berde, wê berd jî dide, wê ber jî dide diçe ji heqê wê xelas nabe û. Belê. Wesanî qewlê di diya la el fesxu jinik kare fesx dike. Yanê ku mêrik eger zengîn be jî hema nefeqê wê nedê kare fesx dike bê miracaata hakim. Çima? Lîtedarruriha bil men'î. Evî ku zengîn e jî çi zengîn e çi hal e heqê wê nadekê nefeqê wê nadekê û zerar dibîne kare fesx dike. Ev ya qewlê di diya el qarşî eseh e. Welew hadere we gabe ma maluhu. Ne wisa mêrik hazir e ama malê wî ne hazir e. Fe în kane bi mesafet el qesrî qesru selat yani mesafa qesrê ye malê wî fema fewqa û zêdetirî be feleha el fesxu. Yani çikî dûr e mesafa qesrê û zêdetirî wî mal dûr e. Jinik nikare here bîne ji çîna çi bi çawa bike kare fesx bike. We îlla eger kêmtirê mesafa qesrê be û jê kêmtir be, bi en kane dûneha, dûne mesafet el-qesrî be, fela nikare jinik fesxe bike, we yu'meru bil-îhdarî acîlen û ew ê mêrik were emirkirin ku malê xwe hemen bîne vêya ji birçîna xelas bike. Belê. Welew teberre'a reculun bîha anhu eger merivekî rabe teberru'ê bike yanî rabe baxişkî bike bîha bi nefeqê enhu ji ber mêrik va lem yelzemha el qebûlû jinik ne mecbûr e ku ev ê mêrikê nefeqê ji ber mêrê xwe va ji yekî xerîb qebûl ne mecbûr e qebûl bike. Çima? Lîma fîhî. Yekî xerîb ji ber mêrê wê va nefeqê wê pê ez ê bidim heta malê mêrê te tê ne wajib e qebûl. Belê, teberru'ê dike xulam ne ku heta e lîma fîhî mîn tehemmulî minnetil muteberri'î. Çimkî minneta mêrkî ku teberru'ê dike. Lîma fîhî minnetil teberru'î. E, min e lîma fîhî mîn tehemmulî minnetil muteberri'î. Tehemmulî tune, lîma fîhî mîn minnetî teberru'î. A min tehemmul heye, tehemmula minnetê dibe tişkî zirar lê tune. Yanî ew minneta Yanî hemilkirina minneta wî, yanî minneta wî dikeve ser jinikê, jinik vê ez minneta wî nakişim. Minneta bedawatiyê dikeve ser, ana qarşiliqsiz e dîye. Ê teberru'ê, em ji xwe minneta teberru'ê eva ewa baxişê, eva belaş e, belê. We qudretu alel kesbî kel malî. Îja mêrik mesela em bêjin senetkar e Ya mêrik memûr e, car bi car pera tê destê wî. Pir ne zengîn e, ema car bi car dikare pera were destê wî. Felew kane yeksîb kulle yewmin qedren nefeqet. Her gunlik gunlik kare nefeqê xwe jina xwe bîne, fela xiyare leha. Jinik nikare fela xiyare xiyar yen fesix leha jinikê re nikare fesix bike. Çima? Fe inne nefeqete hakeza tecibû. Ji xwe nefeqe ewa ewa lazim dike lê her ro her ro bidê kê. Yanî nefeqe gunlik e ne ayliq mayliq ne ne. Belê. Welew kane yeksîbu fî yewmîn ma yeksîbu lî selaseti eyyamîn sume la yeksîbu yewmeynîn ew selaseti eyyamîn sume yeksîbu fî yewmîn ma yekfî lîl eyyamil madiyetî fela xiyare. Eger jinik welew mêrik welew kane yeksîbu fî yewmîn eger di rojekî de kare pere were destê wî ma yekfî lî selaseti eyyamîn. Bi qadî sê roja di rojkê de tê destê wî. Sume la yeksî bi yewmeyî ti peyda îca di ro nayê destê wî. Ew selasete yamîn sê ro nayê destê wî. Sume yeksî. La yeksî bû naxebite yanî ha. Herê yanî ha. Sume yeksî bû fi yewmîn di peyda di kesb dike di rojekî de ma yekfû lî selaseti lil eyamil madiyetî îca di peyda wan rojê derbasbûyî kare kesb bike were destê wî fela xiyare. Yanî rojkî dike heta nefeqê sê roja qazanc dike. Paşê merik sekine heta sê roja naxebite. Îca roja şiya dîsa dixebite dîsa bi qederê wî sê rojî dîsa qazanc dike. Ev ya nikah ne feqîr e, jinik dikare fesxa nikahê. Fela xiyare fesxa nikahê nabe, feinnehu leyse bimu'sirin. Ev ya ne feqîr e. Wela teşiqu el îstîdanetu li mislî hâze te'xîril yesîrî. A, ne zehmet e deynkirina ji bona vê te'xîra hindik. Yanî vê em bêjin rokî du roja perî wî gêçikmîş dibe û rabe deyn bike ji viya ra pir zorlixî çênabe. Belê. Yani rokî du ro her kes dide. Bizanî müddet dirêj nexeme. Belê. Ve innema yefsuxu bi eczihî an nefeqetî mu'sîrîn. Ancak jinik kare fesix bike nîkahê bi eczihî mêrik ku aciz be an nefeqetî mu'sîrîn ha. Ji qedî me got nefeqeyê mu'sirêk mudekî bû. Evê mutewesitê mud û nîv bû, evê mûsirê jî du mud bû. A îja kîngê kare fesix bike ku mêrik aciz be ne ji nefeqeyê mu'sirê û mutewesitê mûsirê belkî ji ê mu'sirê ji kulmekî jî û a ji wî jî aciz be hêja kare fesix bike. A felew ecze an nefeqetil mûsirî ew el mutewesitê fela xiyare. Eger jinik acizê ji nefeqeyê evê zengîn û ortayê be. Mêrik, mêrik. Erê erê mêrik. Mêrik nikare nefeqeyê jina xwe bol bol bide. Orta jî nikare bide. Ama weka feqîrekî karibe bide jî dîsa jinik nikare nîkaha xwe fesix bike. Çima? Lienne wacibehu el-an nefeqetul mu'sirîn. Tiştê ku ana li ser mêrik wacib e, nefeqeyê yekî feqîr jê ma bide yeterlî. Yani çimkî mêrik ji durma zengîntiyê derketiye, feqîr bûye, karibe nefeqê feqîrê bide jî jina wî nikare fesxa nîkaha bike. Belê. Wel-î'saru bil-keswetî ke huwe bin-nefeqetî. Em bên feqîrê ku nikare cila jî ji jina xwe re bide temînkirin, eynî weka ku nikaribe nefeqe bide temînkirin, çawa durma nefeqe çawa bû, me got gere bide ku nede, Ku nede jinikê here ba hakim û piştî ba hakim jî kare fesix bike. Ê cil jî weka nefeqa ye. Ew jî mecbûrî ya. Çima lîenne nefse la tebqa bidûniha. Nefs bê cil jî nabe. We keza bil edîmî wel meskenî fil esah. Eynî wisa ye bi pêxorîniyê û bi mesken jî ku nikaribe jina xwe re temîn bike qewlê esah da ew ê dîsa. Yanî nan tîne ema pêxwarin tune, nanê jiya. Ê. Weya xwe de, nanê jiya. Weya xwe de tiştî ku jinik ji xwe tê de razî barinmî ji be tune be, jinik kare fesxa nîkaha xwe bike, bêjî tu xwe ber. Lilhaceti îleyhima, ji bo îhtiyacê ba edîm û meskenê va heye, we tedarrurî bi edemihima, jinik zerar dibîne wextê pêxorinî û ciyê mala wê mala ku lê bihewe tune be, zirarê dibîne, kare fesxa nîkaha xwe bike. Qultu el eseh el men'u fil edîmî, di pêxorinî de men'a fesxê ye, fesx nayê kirin bi wê. Wallahu alem, Xweda çêtir dizane çima li qiyamê nefsê bidûnî. Pêxorinî tune be jî ema nan hebe nefs namire. We wecil Yani nanê tenê nanê tisî jî însan namire ema pêxwarin tune be jî namire ema ku nan tune be meriv dimire ji nikare nikaha xwe fesx bike bê te qebûl nake. Belê zilam. We wecil men'î fil meskenî ku em bên mesken jî tune be nikare fesix bike bî zalike îda we huwe be'îdun. We wecil me yanî ku em yanî wecihekî heye ku mesken jî wekî edîmê men'a fesxê nikare jinik fesix bike bî zalike eyda eynî viya yanî ku me got lî qiyamên nefsî bî dûnîhî yanî ku sebeb sebeb yek e Bê bê barinma jî nefs dikare xwe li piya bigire, aviya we huwe be'îdun. Ya got jî sade bike, got we keda bîl edimî wel meskenî fîl aseh. Tamam. Yanî bi tunebûna pêxwarinê û tunebûna xanî ku jinik tê de barinmîş bike, kare xwe nîka xwe ji mêrik bide berdanê, yanî fesxa nîkaha xwe bike. Îca got we wecû becê edîmê got û Newewî got na, got bê nan nam tenê hebe jî yeterlî ye. Îca ew wecî li men'î fil meskenî. Tamam. Di meskenê de a ew wecê yanî a fil meskenî bî zalîke. Fil meskenî bî zalîke bi tunebûnê eyza wekî edimê ew jî yanî zehmet e demekî wewa beîdun ev jî dûr e yanî demekî dibe yanî. Ev ê mesken, ê mesken nabe ye zulam yanî ha divê dûr e ha. Ew men'a wî be'îd in seyda. Belê we wechul men'î. Belê ne yanî ku mesken tune be kare fesxa nîkah. Aha. We fî î'sarî bil. Îreke çolê nabe yanî. Tamam ez zonim. We fî î'sarî bil mehrî eqwalun. Îca ku mêrik nikare mehran xwe bide, a ew çewe eqwalun çend qewl tê de ne. Ezheruha en zahirê van qewla tefsexu qeble wet'în la ba'dehu. Jinik kare fesxa nîkaha xwe bike berî wet'ê. Ama piştî wet'ê be nikare fesx bike. Çimkî dî razî bûye pê. Bila razî nebiya. Yanî qebûl kiriye ji xwe re. Çima? Lî beqa'il mu'ewwedî qeblel wet'î. We we te we we tele we we telefuhu ba'dehu. Çimkî ew mu'ewwed berî berî wet'ê hebîye, baqî bûye. Ama piştî wet'ê çiye te? Temam nekî tu mana nayê kine. Îbret temam bike paş. Deqekî. Tefsexu qeble wet'in we la ba'dehu. Çima li beqa'il mu'ewwedî qeblel wet'î we telefuhu ba'dehu ke beqa'il mebî'î fi yedil muflisî we telefihî. Ah. Yanî wekî ku ez olam ew mu'ewwed yanî. Ewa bi sarî qeblel meher. Di berî bil-îhsarî mêrik nikare mehra jina xwe bide çend qewl hene. Azher wa tefsex û jinik fesx dike qebl el-wet'i la ba'dehu berî ilişkê piştî ilişkê ve nikare di wet'i. Çima? Li beqa'il mu'ewwedi qebl el-wet'i ji bo ku mu'ewwed qebl el-wet'i maye bê qarşiliq. Çawa bê qarşiliq? Li beqa'il mu'ewwedi qebl el-wet'i. Tamam. Mu'ewwed di berî wet'ê de qarşiliqsiz maye mek jinik kare neyne. Kare fesx jî bike. We telefuhu ba'dehu telefa mehrê di piştî wet'ê de ke beqa'il mebî'i fi yedil muflisî we telefî. Wekî ku mer malkî dide yekî ku perî wî tune qarş perî mer bide meriv, destê wî de bimîne û di destê wî de jî here telef bê. Di vir de meriv malê xwe kare jê bisîne, nikare jê bisîne çi aweka wî. Ez zonan, ez, ez, ca ez bêjim. Li beqayil muewwedî, muewwed ew bekareta wê ye. Ew, ew baqî dimîne qeblel wet'î. Berî wet'ê ew hê baqî ye. Ha ji ber ku baqî ye diye kare bibe mane. We telefû diçe telefê ba'dehu piştî wet'ê diçe telefê. Ke beqayil mebî'î wekî mana ew malê ku tê firotan fi yedil miflisî di yedê destê miflisê de a we telefûhu û diçe telefê. Di destê miflisê de diçe telefê piştî ku ema berî berî ew kê ew mal sabit e. Ama di pey piştî firotanê de, piştî mebî'ê de ew mal tê firotan ev yew weke wî ya. Ke beqal mebî we telefîhî gerê bixweyînî ji bo heta bi ser mebî'ê ve beqayî bibe ke wek ke telefîhî yanî mane. Ke belê ke beqaîl mebî'e eyn wekî firo mana mebî'ê ye fi yedî miflisî di yed destê miflisî de baqî dimîne. Ama we telefîhî di pey de diçe telefî. Ne wisa? Nasê de mesela malkî tu bifiroşî destê mêrik da be û mêrik nika be pere bide tu viya nêka vegerî tu eynê malê xwe distînî ama ku telef bû şûnda tu eynê mal nayê stendin. Ha. A ev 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 ew gihanê ji se ha. Ev ya jî berî wet'ê. Ev meher jî se. Na na ev berî wet'ê ez olam berî wet'ê mal yanî jinik kare bibêje ez bekareta wê ewka wê tev li cî ye. Kare bê ez ez nayê. Malê jinikê de malê wê mihafizekirî ye. Mihafizekirî ye. Tiştî pê nebîye, zirar pê nebîye. Piştî Ama ku îlîşkî çêbû şûna malê wê zirarlî bû, ê ku zirarlî bû da nî zehmet. Loma endî fesix çê nabe. Belê. Wesanî qewlê di diya tefsexu fil haleteynî di her du hale de be qebl el wetî ba'd el wetî di her du hale de jinik kare fesxê bike. Binaen fi saniyetî Di qewlê di diya jî ele ennel mehre fî muqabeleti cemî'il wetaatî. Yanî ev mehr ne di qarşîlixa weta ewil de ye, di qarşîlixa wet temamê weta de ye. Ê ku di qarşîlixa temamê weta de be, ew muqabilê wê maye, muqabilê wê neşiye telefê dibe ha. Û welem testewfî, ev ya natiye wefakirin ya natiye dan qarşîlixa wan, ha, êndî ev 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 ya kare fesa. Ke beqaî ba'dil mebî'î fî yedil muflisî. Wekî mana hinkî mal di destê miflis de çiye telefê hinkî neçiye telefê maye a. Yanî tonkî genim didî. Mêrik nîvî jî telef kiriye xwariye nîvî jî maye. Ê nîvî mayî dikarî bî. بله. والثالث قول السيا لا تفسخ في الحالتين. قبل الوطي بعد الوطي ده ارسي حالة فسخ نايكره شما لأن المهر ليس على قياس الأعواض. مهر ناي قياس كرن لسر أعواضه لسر عوضه يعني سر مالي قارشلق حتى يفسخ العقد بتعذره. حتى كو عقد ولا فسخ كرن بن إمكانية عوضيته كو عوضية إمكانه ويتنبه عندي عقد تفسخ كرن مصاري. تفسخية العقد بخوينه يقول مفعول تفسخية ضمير راتب الجنكية. حتى يفسخ العقد حتى يفسخ العقد حتى يفسخ العقد آمن بتعذره. تفسخ يفسخ إيه تمام دبا هردوش ده فرقتنا يعني حتى كو جنك يا حتى عقد ولا فسخ كرن يا حتى كو جنك عقد فسخ بك بتعذره بتعذر أعواضه. ماله؟ بتعذر مهري. مهري. أعواض جمع. أري بلي بلي أما مهري راست. ولا فسخ حتى يثبت عند قاضي إعصاره. جنك نكاره عقد فسخ بك حتى كل با قاضي فقيرتيوي إثبات لما بإقراره أو بينته. يا مالك بيجي راست ولا يثبت عند قاضي إعصاره. ولا فسخ حتى يثبت إعصاره. حتى كو زنجين بونا فقير بونا وتثبتنا بالبا قاضي جنك نكاره فسخ بك بإقراره يا مالك إقرار كدراسته تناس بدم أو بينتين يا شاهد كي رادبة دبي راسته فقيرة. فلا بد من الرفع إلى القاضي. لازمك جنك جي لمسألة وبا قاضي هما مال أخور رابع فسخ كنابه. أو نكاح غشتة بري كسميش كر ونفقه من كاري تدي نعم أو قاضي يا إذن شركة بده يا قاضي فسخ كه. فلا بد من الرفع إلى القاضي فيفسخه. قاضي يفسخ بك بعد الثبوت بشتكو إثبات فقير يبو أو يأذن لها فيه يا قاضي إذن شركة بده لفسخ نكاحها وليس لها من حق جنكتنا ما علمها بالعجز الفسخ يا الفسخ وليس لها الفسخ ما علمها بالعجز. يعني جنك زمان بكون نكارة بدجي أو بكون نكارة فسخ بك قبل الرفع إلى القاضي بري بابا قاضي ولا بعده بشتي بابا قاضي قبل إذنه فيه قاضي إذنه وين ضبها الجبا خذ نكارة. ثم في قولين ده قولة كده ينجز الفسخ فسخه geçerliye. شمال الإعصار من نفقة وقت وجوب تسليمها وقتك واجب وسر الشفقة سر الشفقة روجة شارا وگره نفقه بده که او نداره که إثبات بو اندي جنك جي رابو فسخ نكاح كر نكاح وي geçerliye لبا قولك وهو چیه طلوع فسخه geçerliye فسخه geçerliye إجا ام مگو وقت وجوب تسليمها كينجية وهو طلوع الفجر سر الشفقة ولا يلزم الإهمال بالفسخ أو دنگي زاروكة السيدان. بامتنه ظلام ميكروفونا مغنوح قپالیه تمام وايد شو وقبل شيء بعد جورا بش مالي وما طلوع الفجر ولا يلزم الإهمال بالفسخ. يعني مهلت دان جبونا فسخيرة ما بمهلته ويبدا هنكي مهلته بده كي نلازمه. يعني وقت وجوبا وقت وجوبا تسليم نفقه هات و نكر أو جنك أو باش ورين مش قاضي بك يا بقاضي بخو فسخ بك يا بقاضي إذنه يبدا وفسخ. بله. والأظهر إهماله ثلاثة أيام. أما قول الظاهر أوه أو مهلته بده كي هما الرجع أول نفقتنا بقى والرابع وبدا برداني سي رجع أو مهلته بده كي ليتحقق عجزه جبو عجزه كسيم بقى يعني حتى سي رجع بلكي شاركي كده وهي مدة ليتحقق عجزه سيدات ليتحقق عجزه عاجزتيوي gerçekleşmiş بقى يعني كسيم بقى وهي مدة قريبة تتوقع فيها القدرة بقرض أو غيره. مدة يكون نيزة يعني مرف ريبانا. Ku quwet û îqtîdara wî çê bibe ya bi deynkirinê ya bi xeyrê deynkirinê çarekî bike yanî sê roja da ku eger niyeta wî hebe çarekî bike wê sê roja çarekî bike eger ku neke ah. Yanî ku îmkana wî ya heta sê roja ku jinik jê re muhletê bike îmkana ku tişkî bîne deyn bike filan bike evî mîtihaneke ê karibe ku tune be dê min nikaribe dê min nî dikare ew e. Ê tamam belê. Em derbas dibin deqek. Bi cî wî şaş zanî. ولو مضى ما طودني نا ولا الفسخ صبيحة الرابع جنك اندي كاره شبقة روا چارا ما قول سير مهلت ده شبقة روا چارا كاره فسخ بنفقته ولا الفسخ صبيح الرابع بنفقته. من يعني الشبقة روا چارا بنفقه خو كاره فسخ بك إلا أن يسند. ولها الفسخ صبيحة الرابع بنفقته بسبب نفقه ميرك ناينة نانية أبساوي كهو شرع نفق. إلا أن يسلم نفقته إلا أبيار من نفقة تسليم بك ولا فسخ بما مضى. ولا فسخ بما مضى. ابتشتك درباس بيا و نداية أو بسبب وي فسخ شنو بله. ولو مضى يومان بلا نفقة اگر درباس بدرو و نفقة تنبو وانفقة الثالثة وراسية نفقة وعجز الرابعة ورات شارع تكرر تنبو بده بنت على اليومين. هي ولا بناكرن لسر دروجا وفسخت. هذه أبروجا ترى كن كاربية بدأ بنا بنا كن سنة واحد دروجي كنا داية إبليسيا ويجود دوية ودبسسي وفسخت سبيعة الخمس. أو رب إنجا أو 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 جيت التنب. بله. وقيل تستأنف الثلاثة فلا تفسخ إلا صبيحة السابعين. وقيل تستأنف قيل كي يعني أو جنود تسببك الثلاثة سيروجا فلا تفسقوا إلا تستأنف الثلاثة سيدا. أو أم سيروجي جنود başlamış. فلا تفسقوا إلا الصبيحة السابعة. Tamam. İca demek ki ev çakı ev şebeka ev hafta ev fesık. Mele. بله. ولو مضى يومان بلا نفقة أو شو ولا الخروج زمن المهلة لتحصيل النفقة. جنك قالت دري مدة مهلته جبونا أو مريت شكي جدر بدناينه أو جبش برشينا مبلا أو دري در شقرا تشتكي أدبك دين بك مثلا دیلنجیتیه بکه شو تشتكي أدبك نفقه أدبك ولا بكسب أو سؤال. بكسب أو سؤال يجب دیلنجیتی. بله. وليس له منعها نينا ج ميرك را منعها منعها بك من ذلك ايش دركتنا دربا شما لانتفاء الانفاق المقابل لحبسها. çünkü او ويدمال اذا حبس بكرة قارشلغا بيجن وين بنفقان وين نفقه بانيا اي او تنه عندي نكاره او حاكميه طويل سر حبسه ويتنه قايش برشنا هندر برشنا بمله وعليها الرجوع ليلا. اما gerekliye واجب السري gerek şev ولا ها لانه وقت الدعة وقت الراحتيه وقت ساكنتيه ايفاريه جرى ايفاري ولا مالي. قال الروياني وليس لها منعه من الاستمتاع بها. جنك نكاره لفي سوري كوفيا نفقه نادي وتشدر فات اميد كتي مالي او منع استمتاع كهرة لبيناوي جنك نكاره منعه ميرك جيبك. وقال البغوي لها منعه دبي يعني نفقه نادي ابيات شير دربا نفقه خوانيه كاره ليله ولا نوال بيناوي. قال روده دبي مثل شروجيا مهلته ميرك نفقه ناينه جنك هیچ قرار چش دلتینه لجنب بغوي. Jinik kare mena xwe ji mêrik bike li cem nebe rewî dikare. Belê. Wewe eqrebun. Yanî ev ya nêztir e ku kare men'e bike. Welew radiyet. Qale fi rewdeti wewe eqrebun. Erê ya. Belê. Welew radiyet bi. Qewlê Bexewî danê. Belê. Welew radiyet bi î'sarî. Çimkî mêrik naniye ji derve jinik aniye. Belê. Welew radiyet bi î'sarihi el aridî. Feqîriyekî nû lê peyder bûye, jinik razî bû pê. Ew nekehet û alîmete mî'sarî. Ya jî yanî nîkahê jinikê nîkaha xwe qebûl kir ji vî mêrikê hanê re û dizanibû ku feqîr e jî, ew çax felehel fesxu be'dehu. Piştî wî jî disa kare fesx bike. Yanî em bêjin tu pê razî bûyî ya te nîkaha wî qebûl kir û te zanibû feqîr e, çima ne poşman dibî? Na. Kare. Çima li enne darara yeteceddedu. Zarar hep her nû dibe. Wela esere li qewliha. Yani her roj zirar nû ye. Wela esere li qewliha radeytu bi'sarî ebeden. Heta bi heta ez bi feqîriya te razî dibim bibêje jî çunkî birçî dimîne ew birçîbûn nayê tehemulkirina. Fe inne we'dun. A ew gotina wê sozekî bû la yelzemu el wefau bî. Ne lazim e ku îlla wê sozê xwe bicî bîne. Welew. Xeyê xwe ji birçîna bimrîne ji bo mêrê. Belê. Welew radiyet bi î'sarî bil meherî. Eger razî bû bi feqîriya wî bi meherê, bêje meher tune bide jî ez bê meher jî pê razî dibim. Fela ew çaxê fesx çênabe. Ey feleyse leha el fesxu bi zalike ba'de ridayî bî. Ha binê ku eger nefeqe nikaribe bide eger pê razî bibe jî di pey de kare fesx bike. Ema bi meherê bêmeherîtiyê jinik razî bû pê va piştî wî fesx nikare bike. A feleyse leha el-fesxu bi zalike ba'de ridayî bî. Piştî razîbûna bi bê'sara meherê. Yanî ku meher tune feqîr e ji meherê û tu piştî razî bû pê va indî ji destê te çû. Ew heq çû. Tu nikarî fesx bikî. Li'enne darare la yeteceddedu Zerar nû nabe ne weke nefeqê ye, carekî ye. Te Yanî carekî ye wa çû nikare, nikare tu jî pê razî bû qebûl kiriye çû. Qediye qediye çû. We keza lew nekehetu alîmete mî'sarî bil mehrî. Eynî wisa ye ku jinik zanibe nîkaha wî qebûl dike û zane feqîr e mehr tune mehrê bide a û pê razî be feleyse leha el fesxu Bi zalike fil esah. Bi viya nikare fesah bike di qewlê esah de. Bi ihsara bi me bizanibe ku wa nikare perê mehra wê bide û pê re bizewije bi tevî zanebûnê û pê re bizewije efendim wa te mehra min nere ez ê nikaha fesih bikim nikare. Belê. Welew fesexe li weliyyin. Wela fesxe sey. Pardon, pardon. Wela fesxe li weliyyi sexîretin we mecnûnetin bi î'sarîn bi meherîn we nefeqetin. Yanê jinik piçûke ya dîn e û ne ne mêrik kare nefeqê wan bide ne kare mehra wan bide, weliyê wê kare eqdê fesx bike nikare, nikare. Çima? Li'enne el-fesxe bi zalike mutealliqun bi şehwetî. Fesx yanî girêdayî bi şehwetê ye. Û we teb'î û teb'î însan nefeqe û û yanî fesx mut'elliqê bi şehwetê ve ye. Ê ê we teb'u lil mer'etî teb'e teb'î ji teb'ê Muteelliqun bişşehwetî we teb'î. A Musa nîne zona ma. Muteelliqun bişşehwetî we teb'u lil mer'etî la medxele lil weliyî fîhî. Muteelliqun bişşehwetî we teb'î we we lil mer'etî la medxele lil weliyî fîhî. Ê tam eynî ya. Yanî şehwet û teb'e eva pîrekê ye tu eleqa midaxela welî tê de tune. Ew ji xwe pê razî dibe razî dibe. Ew razî nebe razî nabe. Yanî welî nikare tehekumiyê li serê bike. Ew bêje ez ê ji ber vana va fesx bikim nîkahê nikare. Ve yunfiqu aleyhima min malihima û ew ê mêrik bêje ez fesx dikim binê la medxele li weliyî fîhî welî nikare mudaxele bike ve yunfiqu aleyhima min malihima û ê binifqîne li ser wan ji malê xwe fe in lem yekun Welî ew ê binifqîne ji malê xwe. Tabî tabî fe in lem yekun ji xwe êdinê tune fe in lem yekun lehuma malun Ji van her diyara malê wan tune be, fenefeqetuhuma ela men eleyhi nefeqetuhuma qeble nîkahî. Ew çax nefeqê vana eva mecnûn û û eva sexîrê. Nefeqê wan dikeve sitiyê wî kesê ku berî nîkahê nefeqê wan sitiyê kê dabû, eger bavî, eger birayê wan, eger kî bin, nefeqe dikeve sitiyê wan, Sitiyê weliyê dabû, dîsa sitiyê weliyê. Dîsa sitiyê weliyê. Belê. Welew e'sere zewcu emetîn bin nefeqetî. Zewcu emetî. Belê. Mêrê cariyê nikare nefeqê wê bide. Feleha el fesxu cariyê jî kare fesxa nîkaha xwe bike. Çima? Liennehu heqquha, heqê wê ye. Fe in radiyet bi îsarî, bi feqîrbûna mêrê xwe razî bû, fela fesxe li seyyidî fil eseh. Seyyid nikare mudaxele bike, bêje ez ê nîkaha wê fesx bikim. We sanî lehul fesxu. Kare fesx bike. Çima? Liennel mulke fin nefeqetî lehu. Mulk di nefeqê de ê wî ye. Ê gava ku tune be bide, mecbûrî dikeve stiyê Seyîdê gere Seyîd lê binifqîne, Seyîd dibê kare nîkaha wî fesix bike. We dararu. Ama di mecnûnê û sebiyê de ji bo ku ji bo ku nikaribû nefeqe vedigeriya dikete stiyê weliyê, dibe di vir de jî ku mêr nikaribe nefeqe dikeve stiyê Seyîdê. Seyîdê, rast e. Li e belê we dararu fewatiha, zirara fewtandina vî nefeqeyî yeûdu îleyhî difetile bal Seyîdê ve loma Seyîd kare fesxa nîkaha wê bike. We ecabel ewwelu qewlê eseh cewab bide bi enna fil eslî leha di esl de ev nefeqe ji bûna cariyê ye. We yeteleqaha es-seyîdu ev yek qarşîlaşmiş dike Seyîd mîn heysu enna la temlîku. Ji hesiyet ku ew namilkîne. Çawa seyda namilkîne? Seyda esasê divê kî we ecabel ewel û qewlê ewil ku dibê seyîd nikare fesxê bike ewa cewab bide. Bi enneha emet fîl eslî di eslî de bi enneha fîl eslî laha nefeqe esl Jinikê re ye, ji cariyê re ye. Tamam. Çimkî carî jî xizmetçî ye bila nefeqê xwe bîne. Ê. Ve yeteleqqaha seyyidu min heythu inneha la temlik. Wexta ku jinik, carî ne malikê nefeqe be, nefeqe tune be wê gavê seyîd Dikeve stiyê seyîdê. mecbûr e qarşilama bike. Ha, yanî esl xwe çêbû. Ez wilam di esla de ev nefeqe ji bona cariyê ye. Ê ema seyîd kîngê Ew radibe vî nefeqê qarşilaşmîş Aslan dike. nefeqe carî bi xwe nefeqê xwe tîne. Yanî çimkî ew bi xwe dixebite. Belê. A wexta ku tune be seyîd mecbûr e qarşilaşmîş. Mecbûr e qarşilaşmîş bike. Ji ber viya ew nikare fesxa nîkaha wê bike. Belê. Welew ey li seyîdî bînaen ala edemil fesxî yanî ku em bêjin nikare nîkaha wê fesx bike ji seyîdî re heye en yulcîa îleyhî yanî bibê tu mecbûr î hara ya tê nîkaha xwe fesx bikî. Ya jî ez tişkî nadim te. Wî mecbûr bika îlel fesxî. Çima? En yulcîaha îlcaa zorlama bike cariyê îleyhî bal fesxê. Ah! Çawa bi ella yunfîqe eleyha tişkî li serê nenifqîne we yeqûle leha jê re bêje îfsexî ew cûî ya tê nîkaha xwe fesx bî ya tê birçîmî. Feîza fesexe eger nîkaha xwe fesx kir enfeqe eleyha we istemte'e biha ew ê malê xwe li serê binifqîne û kare ara li vîna wê wesayê. Ew zeweceha min xeyrîhî yan ji xeyrê xwe bi yekî din re bizewcîne we kefa nefsehu Ew mu'ne. zeweceha min xeyrîhî ji xeyrê ji xwe pê re nazewce seyîd a wî ye. A. Ji xeyrî vî mêrkê ewil bi yekî dî re bizewcîne. Nizewcîne we kefa Nefsuhu mu'neteha, Indî nefsa vî meriv vî xeyrî dibe kafî ji ber mesrefa wê ve ew qarşila miş dike. Yanî ev mêrkê ku pê re bi bizewcîne carî ew ya nêka dikeve dewsa seyîdê ku nî nefeqe dikeve sî wî mêrkê. Belê bes ez onim. He bes e bes e. Esabekumullahu xeyr.